9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Shalom. Horas banta haganupan, Bapa Inang jemaat Saresort Bekasi. Model on partonggoanta, model kebaktian, model A bahasa Simalungun. Paima ipungkah hita kebaktianta, reh hanami saat teduh. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Mandoding hita Haleluya 417 ayat 1. Marhata giring-giring Bapa mandilo roh marminggu, sai ulang hita tading Bapa, bayo tangan ni Jesus. Ai in do harta sijengesan, malas ni uhur. Nai ma tongon, eta ma da, tapang hita marminggu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Parlobei ma pindahi hanima harajaon ni Naibata ampa hapintoranni, dob ai tambahkonnin do ganupan ai bannima. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma TonduyMu, Tonduy Napansing, laho manrahut hasadaonnami, ase lambin marsangap, janah marmulia goranMu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami tonggonami on. Amen. Mandoding hita use, Haleluya 492 ayat 1. hamajuan ni jaman on. Buei tumang sihalilian ijon, na gati mambaen taruyun hita on. Tolu na lang margagantongon, halani ulang tarbadol hita on. Las ni uhur sai padamei tongon, na pindahi ma pangabar na sintong. Sai irikon ma Jesus tongon. Ibotoh Jesus aha na porlu bamu, asal ma ra hita marondos tong ijin. Sai sarihon do goluhta ganup, ronsi das bani ujungni. Gere ma hol sipata pargoluhan on, anggo bai Jesus na ura do ganup in. Ai gok pasani do ganupan tanoh on, isepak ma hamulangi. Tinorhon ni hamajuan ni jaman on, buei tumang sihalilian ijon, na gati mambaen taruyun hita on. Tolu na lang margagantongon, halani in ulang tarbadol hita on. Las ni uhur sai padamei tongon, na pindahi ma pangabar na sintong. Sai irikon ma Jesus tongon. Parmahan na madear banta bani partonggoan tanggal 26 Juni 2020. Ayat banggalni, holong na sintong. Ulang ma marsipakulah-kulah holong ni uhur ni in. Hagigihon nasiam ma na jahat in, parayak ma na madear. Tartulis bani Rom 12 ayat 9. Paima manjalo pamasu-masuon parrumah tanggaon sasada rumah tangga, parlobei ipatugah do bani sidea na dua, pasal sonaha do na iharosuhkon Naibata sidalankonon ni sidea. Mase, halani ai do na maharga i lobei ni Naibata pakon i lobei ni jolma. Artini, maningon sidalankon hata ni Naibata sidea. Maridop ni uhur, marhasabaron, martoruh ni uhur pakon marsianju-anjuan. Anjaha i atas ni haganupan ai, maningon marsihaholongan sidea, halani ai do rahut-rahut sibanggalan na gokan dear. On do homa na ipangindo Naibata hubanta ibagas ari-ari ni goluhta, ai ma, ase ulang marsipakulah-kulah holong ni uhur in, tapi sintong-sintong ma ihagigihon na jahat, anjaha iparayak ma na madear. Sonaha do holong na sintong? Holong na sintong seng marbolat-bolat, seng ibatasi parpamilion, marga, suku atap bangsa, seng homa marpangayah atap marpanosalan, seng mangetong harugian anjaha seng marhabiaran. Suhat-suhat ni holong na sintong ai ma, songon holong ni uhur ni Naibata banta, na mamberehon Anakni na gabe tobusta. Lang marsipakulah-kulah, tapi sintong-sintong iondoskon dirini hu hamatean, ase manggoluh hita. Ise do sihaholonganta? Bagei do pandapot pasal on, misalni, benaha pala haholongan halak na bayak, na marpangkat pakon na legan, sukup ma gelah halak na masombuh, na marsitaronon. Tapi ulang silap hita, Ingat hita ma hata ni Tuhanta na mangkatahon, aha ma guna ni haganupan in, arta hasangapon dunia on, anggo magou do tonduyta? Pakei hita ma atap aha na dong banta na humbani Tuhan in, potensi-potensi na adong banta laho mangurupi hasomanta ronsi mangidangi i tongah-tongah ni kuria in. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, patubuh Ham ma holong na humbamu hu bennami, ase boi sintong hanami mangkaholongi hasomannami, songon na pinangindo ni uhurmu. Amen. Mandoding hita Haleluya 458 ayat 1 pakon 2. Shalom hubanta haganupan, paima ijalo hita hata ni Naibata, ponduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani kuasa ronsi idop ni uhurmu na mangkasomani hanami, boi hanami das bani panorang on, ibagas na horas marmalas ni uhur, mandoding sihol manjalohon hatamu, marhitei partonggoan nami bani minggu on. Ibagas kuasa ni Tonduy urupi pargogohi Ham hanami Tuhan. Ase bani na sihol manjalo hatamu in, sintong hanami, boi pajumpah pakon Ham. Marhiteihon Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Hujahahon hata ni Naibata na gabe ambilan bani partonggoanta minggu on, ai ma na tarsurat bani Doding ni Doding, bindu 8, mamungkah humbani ayat 5 das hubani ayat 7. Sonon ma ihatahon ijai. Ai ise do ai tangkog hun halimisan, mangunsandei bani haholonganni, i toruh ni hayu untei manis do hupuhoi ho. Ijai do inangta mangarou ham, ijai do ia mangarou mantubuhkon ham. Bahen ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Gogoh do holong ai songon hamatean, golgol songon nagori toruh do oji ni uhur ai. Gajak do ai songon gara ni apuy, jimbur-jimburni songon jimbur humbani Jahowa. Seng tarintopi bah banggal holong, barang tarayuphon bah mabaor ia. Porini pe ibere halak ganup arta na adong i rumahni mambuat holong ai, hona apasan do ia ijai. Ai ma dasni. Aha kabar? Pos uhur ibagas na marmalas ni uhur do hita ganup das bani panorang sonari. Halani pangkasomani ni Tuhan talar tangkas do bani haganup halak na porsaya. Topik mingguanta bani partonggoan minggu on, atap pe bani minggunta, minggu tanggal 28 Juni, pajongjongkon rumah tangga na martuah. Ra ihasiholhon hita do haganup sebagai keluarga Kristen, supaya keluarga kita mengalami sukacita dan kebahagiaan. Rumah tangga na martuah. Tapi satu yang pasti, lang otomatis ai terjadi. Ada sesuatu yang harus kita perjuangkan. Ada sesuatu yang harus kita kerjakan seturut dengan firman Tuhan. Maka dimungkinkan keluarga kita, rumah tangga kita akan menjadi rumah tangga na martuah. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Isobut do marhitei ambilan partonggoanta minggu on. Aha do na mandasari kebahagiaan i rumah tangga ai? Aha do na mandasari ase boi, katakanlah, hubungan suami dan istri dan anak-anaknya bisa menikmati kebahagiaan atau damai sejahtera? Tangkas torang botoh kita, dasar pernikahan sebenarnya bukan cinta, tapi dasar pernikahan adalah perjanjian kepada Allah. Setelah ada perjanjian di antara keduanya dan kepada Allah, maka itu akan dilanjutkan dengan komunikasi hubungan kasih dan cinta. Nah, halani ai marhitei ambilanta satorap on, kalau kita membaca kitab Kidung Agung, terkadang sulit untuk memahaminya. Karena dalam kitab Kidung Agung banyak membicarakan tentang bagaimana hubungan suami dan istri dalam arti perasaan hatinya, gejolak hatinya, dan juga tujuan dari keluarga di tengah-tengah kehidupan keseharian. Nah, oleh sebab itu, dalam nats kita, seperti apakah sebenarnya cinta itu? Bagaimanakah kita mendefinisikan cinta itu di dalam kehidupan keluarga? Ada dua elemen yang ingin diutarakan lewat nats kita. Elemen pertama, bahwa cinta, bahwa kasih itu sangat penting sekali, ditandai dengan elemen pertama, cinta atau kasih atau holong itu tidak terlepas dari kenangan. Isobut bani teksta, bani ayat bacaanta na dob ijaha hita nongkan ai. I toruh ni hayu unte manis do hupuhoi ho. Kalau dalam bahasa Indonesia, di bawah pohon apel kubangunkan engkau. Di sanalah ibumu telah mengandung engkau. Di sanalah ia mengandung dan melahirkan engkau. Ayat ini menunjukkan bahwa di dalam kasih, di dalam cinta, tidak terlepas dengan kenangan. Tentunya ada istilah sweet memory, kenangan indah, ataupun pengalaman indah bersama kekasih jiwa kita masing-masing. Tentunya di dalam kenangan ini ada sesuatu hal yang sangat berharga, yang sulit dibicarakan dengan kata-kata, yang tidak semua orang mengerti kalau tidak langsung mengalaminya atau tidak langsung menjalaninya. Di sini disebut, anggo bahasa Simalungun, i toruh ni hayu utei manis do hupuhoi ho. Artinya, sebagai suami dan istri, ada pengalaman khusus, ada pengalaman tempat yang berharga, tempat yang bersejarah, yang membuat ada hubungan secara khusus, yang membuat ada interaksi secara khusus di tengah-tengah perjalanan komunikasi hubungan holong ni sidea ai. Nah, banta haganupan, kalau kita kaitkan ini dalam hubungan keluarga sekarang, tentunya seiring dengan berjalannya waktu di tengah-tengah keluarga, pasang surutnya, jatuh bangunnya keluarga pasti akan terjadi di tengah keluarga kita masing-masing. Tetapi ketika itu terjadi di tengah-tengah keluarga kita, cobalah sekali-sekali mengingat kenangan tempat yang paling romantis, tempat yang paling indah. Kita bawakan keluarga kita ke sana. Kita akan mengunjungi tempat itu, maka teringatlah akan masa-masa indah, sehingga suasana yang terjadi yang kita alami sekarang bisa berubah menjadi lebih baik, menjadi lebih saling mengerti dan saling mengasihi. Itu menandakan bahwa cinta holong tidak terlepas dari kenangan. Inilah elemen yang pertama yang ada di tengah-tengah hubungan kasih, hubungan cinta antara suami dan istri. Yang kedua, elemen yang kedua, cinta tidak terlepas dari kepemilikan. Isobut ijon, bahen ma ahu gabe tintin pansap bani tontonmu, gabe tintin pansap bani tanganmu. Kalau dalam bahasa Indonesia jelas, taruhlah aku seperti meterai pada hatimu, seperti meterai pada tangan lenganmu. Artinya meterai. Nah, biasa kalau tanda di dalam hubungan yang saling mengasihi, hubungan suami dan istri misalnya, ada liontin, ada cincin. Itu menunjukkan tanda kepemilikan. Itu menunjukkan bahwa kita sudah ada yang memiliki. Kita sudah ada yang empunya, dalam arti dalam hubungan, dalam interaksi satu dengan yang lain. Tanda kepemilikan di hati, itu tandanya liontin, tanda kepemilikan juga ada di lengan. Sehingga ke mana pun kita pergi, di mana pun kita berada, kita selalu mengingat pasangan, kita selalu mengingat teman hidup kita. Jika kita di luar, mari kita belajar ingat orang-orang yang di dalam. Jika kita di dalam, ingat juga orang-orang yang di luar. Misalnya suami berada di luar, apa pun pekerjaannya, apa pun situasinya, ingatlah selalu yang di dalam rumah, istri dan anak-anaknya. Dan juga sebaliknya, yang di dalam, istri misalnya, menunggu, menanti suaminya dan anak-anaknya, ingatlah selalu yang di luar. Sehingga ada komunikasi, sehingga kepemilikan itu terus bisa dipertahankan dan dijaga. Tentunya ada alasan-alasan. Dua elemen ini, ada cinta ditandai dengan kenangan, cinta ditandai dengan kepemilikan. Tentunya ini ada alasan-alasannya masing-masing. Kalau kita lihat dalam nas kita, Saya baca dari ayat 6b, gogoh do holong in songon hamatean. Kalau dalam bahasa Indonesia disebutkan, karena cinta kuat seperti maut. Ini kalau dalam bahasa aslinya, maut diterjemahkan dengan cemburu. Artinya, cinta dan cemburu tidak dapat dipisahkan. Artinya, cemburu boleh, tapi jangan menjadi pecemburu. Karena kalau pencemburu itu berarti dia menginginkan yang tidak layak menjadi bagiannya untuk dia peroleh. Sehingga dia memaksakan, sehingga dia sedikit egois dalam keinginan dan dalam kebutuhan. Itulah pencemburu. Sehingga disebutkan ketika ada cinta yang sejati, cinta yang didasari dengan katakan kenangan dan kepemilikan, dia jauh dari pecemburu. Tetapi ingat, cinta tanpa cemburu itu juga perlu dipertanyakan. Karena cemburu itu menandakan ada kepemilikan, ada kenangan yang artinya kenangan dan kepemilikan itu tidak boleh dibagi kepada sembarang orang kecuali pasangan hidupnya. Dan berikutnya disebut, alasan berikutnya disebutkan di sini, gogoh do holong in, songon nagori toruh do osi ni uhur ai. Artinya, kalau dalam bahasa Indonesia disebutkan, seperti meterai di lenganmu, karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigih seperti dunia orang mati. Kalau dalam cinta, orang yang memiliki keikhlasan dan ketulusan, dia terus berjuang dalam mencapai tujuannya secara bersama. Dia terus mencoba untuk melakukan apa yang menjadi tujuan bersama. Sehingga persis seperti kuburan, kalau dalam cinta sejati misalnya, ada kepemilikan, ada kenangan. Nah, kalau di kuburan, check in yang ada, tapi check out-nya tidak ada. Artinya, kita membayangkan dalam hubungan antara laki-laki dan perempuan, suami dan istri, apapun persoalan di tengah-tengah perjalanan bahtera keluarganya, jangan pernah menginginkan untuk bubar. Jangan pernah menginginkan untuk, katakan, berbalik arah. Saya akan cari jalan, saya akan memutar balik sesuai dengan keinginan ataupun karena saya tidak mampu menghadapi situasi persoalan kehidupan. Di sinilah disebut bahwa cinta itu harus diperjuangkan sampai mati, sampai ajal menjemput. Nah, Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, alasan-alasan berikutnya bahwa cinta itu benar-benar memiliki kekuatan, gajak do ia songon gara ni apuy. Nah, kita tahu kalau dalam zaman dulu atau pada penulisan nats kita ini, pada masanya ketika terjadi misalnya kebakaran, memang benar-benar pasrah, tinggal menanti, menunggu apa yang terjadi berikutnya, karena tidak bisa ditolong. Tapi kalau zaman sekarang ada pemadam kebakaran dan lain sebagainya. Itu berarti ketika cinta itu terus dipertahankan, cinta itu tetap dijalankan dengan baik, sebenarnya dia tidak dapat mengalahkan apapun. Walau api sekalipun, dia bisa menghadapinya, karena di dalam perjalanannya, di dalam hubungannya, dia telah mengalami banyak hal bersama-sama dengan pasangan dan kekasihnya. Yang berikutnya disebut ayat 7, seng taritopi bah banggal holong, barang taraithon bah mabaor ia. Artinya, kalau zaman dulu air itu adalah lambang keganasan yang cukup luar biasa. Apa pun bisa dihancurkan, banjir, gelombang, badai misalnya, semua bisa dihancurkan. Tapi jelas di sini, seng tarintori bah banggal holong barang tarayuphon bah mabaor ia. Yang berikutnya disebutkan, porini pe ibere halak ganup arta na adong i rumahni mambuat holong ai, hona apasan do ia. Kalau kita lihat juga pada zaman sekarang, cinta itu tidak bisa diibaratkan atau dibayar dengan apa pun nilainya di dunia ini. Karena itu merupakan suatu pemberian karisma, silayak-layak na humbani Naibata. Jadi metafora yang digambarkan bagaimana kedahsyatan, bagaimana kehebatan cinta holong ai cukup melebihi segala sesuatu yang ada di dunia ini. Metafora harta benda ini melebihi, cinta itu melebihi semua yang ada. Pasangan itu adalah harta yang paling berharga. Mari kita di dalam perjalanan kehidupan kita belajar mengapresiasi, belajar bersyukur dengan masing-masing kondisi keadaan pasangan kita. Sehingga dengan demikian kita dapat mempertahankan kasih, mempertahankan cinta, mempertahankan keadaan. Kalau dilihat dari topik mingguan tadi, kita dapat tetap pajongjongkon rumah tangga na martuah. Karena kita masing-masing berjuang mempertahankan holong cinta mula-mula yang diberikan oleh Tuhan. Hal ini juga terbukti Allah begitu mengasihi kita dan terus mengejar, menjemput kita hingga suatu hari kita akan diselamatkan. Nah, Bapak Ibu, korbankanlah, kobar-kobarkanlah pernikahanmu karena ada anugerah yang cukup dari Tuhan. Cinta itu seperti bunga di taman, harus disirami, harus dirawat sehingga dia mengeluarkan aroma dan juga memberikan yang terbaik, enak dipandang mata dan enak juga dinikmati. Mencintai lebih daripada Tuhan itu juga tidak benar. Nah, oleh sebab itu kitab Kidung Agung ini digambarkan wanita itu sebagai Israel, pria itu sebagai Allah, cinta itu sebagai perjanjian. Kasih Kristus tetap menjadi pegangan di tengah-tengah gereja di dalam perjalanan hidupnya. Demikianlah hata ni Naibata na boi ondos bani partonggoanta borngin on. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, andohar marhiteihon hata-Mu na dob ipaondos Ham hanami, ipaingat Ham hanami, ase totap holong nami semakin hari semakin boi ikobarhon hanami domu hubani janji ronsi pasu-pasu na dob ipaondos Ham. Dengan berbagai tantangan, dengan berbagai pergumulan, iberehon Ham bannami hamonangan das bani panorang on sebagai suami dan istri, dan orang tua dengan anak-anaknya, dan juga di tengah-tengah keluarga kami masing-masing. Tongon ma hanami Tuhan, boi na gabe rumah tangga na martuah, anggo totap ijolom hanami padan-Mu, totap ihorjahon hanami harosuh-Mu. Adong kenangan na indah, adong homa tanda-tanda na boi totap ipake hanami humba-Mu ronsi na ibaen hanami sadokah goluh nami dunia on. Makasih ma Bapa, ondos tangan-Mu ma goluh nami. Ida ibotoh Ham lagi na masa bannami panorang on. Ibagas Kristus Jesus, idop ma uhur-Mu, marpanatap Ham, ase lambin gok hanami ibagas marmalas ni uhur. Pandemi COVID-19 on totap iarapkon hanami campur tangan-Mu, ase marulih hanami bani hasangapon, hadameon ronsi silayak-layak na dob ondoskon-Mu bani haganup halak na porsaya. Bagas Jesus jolom hanami riap pakon tonggo on. Amen. Mandoding hita Haleluya 497 ayat 1 pakon 2. Holong ni Jesus manggonggom ganup kuria, na pato Dame ni in ma madaoh paruhuranta, uhur ni bandar-bandarta in. Dame ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni bandar-bandarta in. Siap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbani Tuhan in. Marpangarapan humbani Tuhan, marhadearan ni hasintongan in. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, marhadearan ni hasintongan in. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata na marianan i nagori atas, terima kasih pakon puji-pujian sombahan hanami Bamu Tuhan. Bani haganup idop pakon holong ni ateiMu na tongtong na manramoti hanami. Boi hanami Tuhan marmalas ni uhur, mamuji pasangaphon Ham marhitei ni ibadah nami. Bani panorang on Tuhan, sihol hanami manrogop mangelek hu Bamu, marhitei ni tonggo sapaat nami Tuhan. Martonggo do hanami Tuhan bani niombah nami na i dalam pendidikan, mulai TK, SD, SMP, SMA, das hubani perguruan tinggi. Malas uhur nami Tuhan, bani hasil rapot ni sidea Tuhan, boi do sidea Tuhan mandapot nilai yang bagus Tuhan. Haganup in halani pasu-pasuMu, pangajar-ajariMu bani sidea. Jadi bani tahun ajaran na baru on Tuhan, bani na laho mandaftar bani sekolah na baru, baik SD, SMP, SMA, das hubani perguruan tinggi, Ham ma tongtong na patuduhkon dalan, na patuduhkon parsikolahan bani sidea, ase boi sidea Tuhan melanjutkon pendidikanni, janah jumpah sidea Tuhan aha sininta ni uhurni. Sungkuphon Ham haganupan Tuhan na marhaporluan bani parsikolahan ni niombah nami on. Sonai ma Tuhan martonggo do ma hanami bani panorang on pergumulan na ihadapi hanami, terlebih secara dunia, negara, sonai age haganupan na sedang menghadapi COVID-19. Marhitei ni ai Tuhan, terbatas do hasadaon nami. On pe do mangelek do hanami hu Bamu, Ham ma tongtong na mamasu-masu hanami. Ham ma tongtong na gabe batar-batar nami Tuhan. Ase na laho mandalani ari-ari ni goluh nami, tetap ibagas gomgomanMu. Sonai ma Tuhan, martonggo do homa hanami bani ibadah nami, Ham ma tongtong na mamasu-masu, Tonduy Napansing ma tongon manguasai uhur pakon pikiran nami. Ase bani ibadah nami on Tuhan, boi hanami mamuji pasangaphon Ham ibagas malas ni uhur. Maidop ma Ham Tuhan, domma ijalo hanami hataMu na mapansing in, na ipadas ni juak-juakMu. On pe pasu-pasu Ham ma Tuhan, ase boi marurat marbuah bani hadirion nami. Janah boi Tuhan, idalankon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Maidop ma Ham Tuhan, ondos hu tanganMu ma daging pakon tonduy nami. I atas ni ai buei do dosa palanggaron nami, parlobei ma iman sasap Ham. Ase talup hanami manjalo pasu-pasu na humbaMu. Jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding hita Haleluya 466 ayat 1 pakon 2. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu, na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma diri nami, pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen.